Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Рекламӕйы размӕ бакастыстӕм нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгмӕ республикон конкурсы тыххӕй Цыкурайы фӕрдыг. Ныридӕгӕн ын хатдзӕгтӕ скодтой, жюрийы уӕнгтӕ сӕ ныхас загътой. Кӕмӕн цы бантыст, уый тыххӕй ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Ацы конкурсы бындурӕвӕрӕг базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валериимӕ. Дӕ изӕр хорз, Валерий. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Хатдзӕгтӕ скодтой жюрийы уӕнгтӕ, радзур ма нын, чи фӕуӕлахиз и ӕмӕ йӕхи хорз чи равдыста. Абон иуырдыгӕй уыдис стыр бӕрӕгбон архайджытӕн, махӕн та уыдис зынгонд бон, цӕмӕй уый тыххӕй ма ӕвзарын зын у. Уӕлдайдӕр алы районӕй ссыди хуыздӕр, ахуыргонддӕр, рӕсугъддӕр, сӕрӕндӕр чызджытӕ. Ирыстон ӕвзӕрст райсомы кады мӕ награды чызджытӕ. Ӕмӕ уыдон астӕу ӕвзарын уыдис зын. Ӕвзӕрстой алы номинаци хицӕнтӕй. Сӕ мыггаг, сӕ бон, сӕ равзӕрст бӕрӕг кодтой хицӕн буаты. Ацы аз у театры аз, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбонӕй уыцы хъуыддагӕн тынг балӕггад кодтам ӕмӕ нӕ тестировани иууылдӕр сӕвӕрдтам ирон драматургийы бындурыл. Ӕмӕ уый уыди тынг зын хъуыддаг. Архайджыты хъуыди бацӕттӕ кӕнын тынг бирӕ ӕрмӕг, тынг бирӕ сӕ бакӕсын хъуыди, тынг бирӕ базонын хъуыдис нӕ ирон сфӕлдыстады тыххӕй, ирон театры тыххӕй, сӕ сурӕтты тыххӕй, нӕ фысджыты тыххӕй. Ӕмӕ сыл уыцы гыццыл, гыццыл чызджытӕ диссаджы куыст бакодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы зонындзинӕдтӕ сын царды тынг спайда уыдзысты. Уырдыгӕй куы ахызтысты, уӕд ацыдысты кафынмӕ, зарынмӕ, фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, чи кӕмӕй ӕмӕ цӕмӕй сӕрӕндӕр уыцы хъуыддӕгтӕ равдыстой. Уыцы хъуыддагӕй дӕр та куы рахызтысты, уӕд ацыдысты къӕбӕр кӕнынмӕ. Абон сын уыдис лӕвӕрд ахӕм уавӕрмӕ хъуамӕ скодтаиккой ӕртӕстӕдзыгъоны, фыдджын, хъуамӕ скодтаиккой дзыкка ӕмӕ надхоры кӕрдзынтӕ. Се ппӕтӕн дӕр уыдис иухуызон уавӕртӕ, иухуызӕн хӕринӕгтӕ, иухуызӕн фӕллой, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къух у алыхуызон, алкӕмӕн дӕр йӕ хӕрзаддзинад вӕййы алыхуызон. Иухуызон рӕстӕджы мидӕг бацархайдтой. Уымӕй уӕлдай ма рывӕрдтой раг фыдӕлтӕм гӕсгӕ фынг, стод радзырдтой зӕронд дзаумӕттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ цы бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ дзы чи цы хъацӕнӕн хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ ёй радта махӕн фыццаджыдӕр тых, базонын куыд сӕрӕн сты, уый, иннӕрдыгӕй та уыди зын равзарынӕн. Кӕмӕн радтам фыццаг бынат, дыккаг, ӕртыккаг, се ппӕтӕн дӕр уавӕр ис ӕмӕ сын фыццаг бынӕттӕ раттӕн ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ерыстӕ ёй номыл вӕййынц ӕмӕ дзы равзарын хъӕуы хуыздӕры, сӕрӕндӕры. Ӕмӕ абон афтӕ рауадис, ӕмӕ 12 куырыхон адӕймаджы нӕхъӕн бон Хёсы уавӕрты фӕкуыстой жюриты уӕнгтӕй 12 адӕймаджы ӕмӕ иу хъӕлӕсмӕ рцыдысты ӕмӕ фыццаг бынат радтой црайуаг чызгӕн Айларты Дианӕйӕн. Тынг диссаджы рӕсугъд, ӕгъдауджын, мидисджын ӕвдыст йӕхи ракодта йӕ зарды дӕр, йӕ кафты дӕр. Уӕдӕ ирон драматургийыл куы дзырдта, уӕд жюрийы уӕнгтӕ цӕхӕр акалдтой, куыд ис, афтӕ лӕмбынӕг сахуыр кӕнын ӕмӕ зонын фысджыты царды бонтӕ, цы рмӕг фыццаг рауагътой, цавӕр сурӕттӕ фыццаг ӕрывӕрдтой ирон театры ӕмӕ сӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг чызг афтӕ дӕсныйӕ кӕй радзырдта ӕмӕ се ппӕт фарстатӕн дзуаппытӕ кӕй радта, йӕ къӕбырысконд рӕсугъд ӕмӕ аивмӕ хӕрзад кӕй разынди, уый тыххӕй йын снысан кодтой фыццаг бынат. Дыккаг бынат радтой Ӕрыдоны районӕн Зӕгӕлты Дзерассӕйӕн. Хуымӕтӕг, дзӕбӕх, сӕрӕн чызг, зӕгъӕн ис ӕмӕ Ӕрыдоны район дыууӕ азы уый разӕй ахстой фыццаг бынӕттӕ. Ацы аз дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой фыццаг бынатмӕ, фӕлӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ уавӕртӕ алыхуызон сбадынц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхи тынг сӕрӕнмӕ дӕсны равдыстой. Дзерассӕйӕн йӕ ахуыргӕнӕг у Лохты Ритӕ ӕмӕ ӕрвылаз ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у Ӕрыдоны районы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр йӕ дӕсныдзинадимӕ зонынц, йой кӕстӕрты куыд цӕттӕ кӕны ӕмӕ сӕ куыд разӕнгард кӕны ахӕм ерыстӕм, царды бӕллиццаг хъуыддӕгтӕм, ӕвӕдзы бирӕ ныййарджытӕ уый нӕ кӕнынц, ӕмӕ йын уымӕн дӕр стыр бузныг фӕуӕд. Ӕртыккаг бынат радтам Бететы Аланӕйӕн, кӕцы ӕрбацыдис махмӕ горӕтгӕрон районӕй Октябрьскийы хъӕуӕй ӕмӕ ёй дӕр йӕ фӕлмӕндзинадӕй, йӕ зонындзинадӕй, йӕ уӕздандзинадӕй жюрийы уӕнгты балхӕдта. Ӕмӕ йын стыр бузныг фӕуӕд ёмӕн дӕр. Ёдонӕн мах лӕвӕрттыл куы дзурӕм, уӕд уыдон аккаг лӕвӕрттӕ нӕй. Фыццаджы лӕвар у ёй, ӕмӕ тӕхудиаг ахӕм ныййарджытӕ, ахӕм кӕстӕртӕ кӕмӕн рӕзы. Мах та бафӕнды афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕнӕ зӕрдӕлхӕнӕнӕй иунӕджы дӕр ма уадзӕм. Ӕмӕ нӕ ацы аз афтӕ бафӕндыдис, ӕмӕ фыццаг бынат чи бацахста, уыдонӕн Хцайы ӕрмӕг сӕ къухы нӕ бакодтам, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн, фыдӕбонджын ахуыргӕнӕг у ӕмӕ архайӕгӕн дыууӕтӕн балхӕдтам путевкӕтӕ ӕмӕ фыццӕгӕм августы дӕсбонмӕ ацӕудзысты улӕфынмӕ ӕмӕ сӕ ахуыры аз цӕттӕйӕ цӕттӕ улӕфтӕй ӕрцӕудзысты, сӕ фыдӕбоны руаджы цы хъуыддаг сарӕзтой, уыдон фендзысты. Дыккаг бынатӕн ахуыргӕнӕгӕн дӕр, архайӕгӕн дӕр радтам фынддӕсгай минтӕ. Ӕртыккаг бынатӕн та ахуыргӕнӕгӕн дӕр, архайӕгӕн дӕр радтам дӕсгай минтӕ. Алы архайӕгӕн дӕр скодтам зӕрдӕмбӕлӕн лӕвӕрттӕ, уый тыххӕй ма махӕн уӕлдай нӕу, ирон хӕдзармӕ уазӕг куы рбацӕуы, уӕд ӕй нӕ рӕвдыдӕй уадзӕн нӕй. Иу хатт ма зӕгъын, иу иннӕмӕй хуыздӕр, иу иннӕмӕй рӕсугъддӕр, иу иннӕмӕй райдзастдӕр, кӕцытӕ сомбон сты кады ӕмӕ рады сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ райсом сты ныййарджытӕ, кӕцытӕ цы зонындзинӕдтӕ абон базыдтой, уыдон сӕ кӕстӕртӕн сӕрбӕрзондӕй дарддӕр хӕсдзысты. Ирдӕм хъусын, Валеримӕ, цӕгӕйдӕр конкурс уӕрӕх рауади. Гӕнӕнтӕ дӕр бирӕ ис, уавӕртӕ дӕр ис, фӕлӕ домӕнтӕ та ӕндӕр фарстаты. Цавӕр домӕнтӕ уым и? Цӕмӕ ркастыстут фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр кастыстӕм 13 азӕй ӕвддӕсаздзыд, уымӕй хистӕртӕ мах нӕ ерыстӕм не рбауагътам. Иннӕрдыгӕй скъоладзау хъуамӕ уа. Аннӕрдыгӕй мах мӕй раздӕр ӕмбырд кодтам ахуыргӕнджыты ӕмӕ семӕ бадзырдтам, цы карз домӕнтӕ уыдзӕнис райдай дарӕсӕй ӕмӕ фӕу зонындзинӕдтӕй. Уыдоныл мах ӕнгомӕй ахуыргӕнджытимӕ бакуыстам ӕмӕ сӕ тызмӕгӕй нӕ рывӕрдтам, фӕлӕ ма уыдонӕй дӕр бирӕ уынаффӕдзинӕдтӕ райстам, иумӕйаг хъуыддагыл бацархайдтам. Нӕхи фӕнд кӕронмӕ нӕ тардтам, фӕлӕ уыцы архайджытӕм дӕр байхъуыстам, уыдоны та куыд фӕндид, куыд растдӕр уыдзӕнис, цавӕр фарстатӕ, кӕцырдӕм сӕ сывӕрӕм, зындӕр цы уа, ӕнцондӕр цы уа. Ӕрмӕг райстам, ӕвдӕм къласӕй байдыдтам ирон литературӕйӕ ӕмӕ фестӕм 11 къласы ӕрмӕджы онг иууылдӕр сӕ райстам скъолайы ӕрмӕгӕй, нӕхи зондӕй дзы ницы ӕрхастам. Ӕмӕ кӕцыфӕнды ахуырдзау дӕр уыцы ӕрмӕг хъуамӕ зона. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, абон ирон ӕвзагӕн гыццыл зын уавӕртӕ ис, ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды равзӕрди кӕддӕр, ахӕм ерысты руаджы ис ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕстӕртӕн дӕсныдзинад, кӕцытӕ ххуыс кӕной хорздзинад парахат кӕнын. Ӕмӕ ацы кӕстӕрты руаджы мах бирӕ хорз тыллӕг байтауӕм ӕмӕ сӕ уалдзӕгӕй байтауӕм фӕззӕджы ӕркӕрдӕм. Ӕмӕ ер загътай, кӕддӕрдӕм фӕзынди ахӕм хъуыды, уый кӕд уыди? Цал азы сарӕзтат? Ацы азы Цыкурайы фӕрдыг аразӕм ӕртӕ азы, ацы азӕй скодтам ӕртыккаг аз. Фӕззӕджы Джоргуыбайы бонтӕ куы рцӕуынц табуйӕ хицӕн, уӕд фӕаразӕм лӕппуты ерыстӕ. Ӕмӕ нын фӕцӕуынц тынг бӕллиццагӕй. Ӕмӕ хъуыды кодтон, кӕд нӕ кӕстӕртӕн, нӕ лӕппутӕн ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ Джоргуыбайы рӕстӕджы уыцы ерыстыл кусӕм, уӕд нӕ чызджытӕн дӕр хицӕнӕй бӕрӕгбон саразӕм. Ӕмӕ уалдзӕджы, мӕнӕ уалдзӕджы фыццаг хъарм бонтимӕ, хор тыллӕг тауӕн бонтимӕ ацы стыр бӕрӕгбон саразӕм. Ӕмӕ Валерийыл азӕй-азмӕ конкурсы исты ногдзинӕдтӕ ис, исты ивдзинӕдтӕ йын бахастат? Ис. Абон дӕр кастӕн, фыццаджыдӕр нӕ галуаны ӕрлӕууыны бынат нӕ уыдис. Тынг бирӕ уазӕг адӕм нӕм ӕрцыдис. Уыдис сӕ ахӕм адӕмты, кӕцыты зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Ӕмӕ уый дзурӕг уыди ууыл, ӕмӕ мӕнӕ телеонады руаджы, газетты руаджы фехъуыстой уыцы хабар, ӕмӕ цыдысты, фаронӕй фехъуыстам, тынг рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар хъуыддаг уыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ абон тынг бирӕ уазӕг адӕм ӕрбацыди. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыимӕ, нӕ алыварс цы скъоладзаутӕй, уыдонӕй дӕр бирӕ минӕвӕрттӕ фӕцыди. Уӕдӕ районтӕй дӕр бирӕ уазӕг адӕм ӕрбацыди хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ Цыкурайы фӕрдыджы уавӕртӕ кӕнӕм зындӕр зындӕр зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ. Фыццаг азӕй куы зынӕй куы равдыстаиккам зонындзинӕдтимӕ, уӕд чи зоны, мӕ нӕ хъуыддаг афтӕ нӕ ацыдаид. Ацы аз ма уын иу хатт зӕгъын театры аз у, ӕмӕ уый руаджы нӕ уавӕртӕ фӕтызмӕгдӕр сты ӕмӕ фӕзындӕр сты. Фӕлтау цы хъуыддаг дӕр сарӕзтой кӕстӕртӕ, ӕмӕ сын стыр бузныг уӕд. Гӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд зонын мӕ базарадон-экономикон техникум куыстадон бадзырдтӕ дӕр, ӕмгуыстады бадзырдтӕ дӕр фыссы, куыд фӕсарӕйнаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ, афтӕ нӕ бӕстӕйы. Уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Уый тыххӕй зӕгъӕн ис сӕрбӕрзондӕй ӕмӕ цыппар азы мидӕг нӕ техникумы хуыздӕр ахуырдзаутӕ дӕсныйӕ, рӕсугъдӕй, ӕгъдауджынӕй, ӕфсӕрмджынӕй йӕ ахуыр чи фӕвӕййы, уыдоны мах равзарӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм Мӕскуыйы хӕринаггӕнӕн университетмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Махӕн нӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уымӕй бӕрзонддӕр ахуырдон нӕй. Ӕмӕ Уӕрӕсейӕн у иу бынат, ахӕм бынат. Ӕмӕ нын дзы абон 120 кӕстӕры ахуыр кӕны ныридӕгӕн. Уый фыццӕгӕм курс, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм курс. Йе та уыцы хъуыддагыл вузимӕ кусӕм, ӕмӕ абон мӕнмӕ ис 56 фыстады, кӕцытӕ та ацӕудзысты Мӕскуымӕ бюджетмӕ ахуыр кӕнынмӕ, ӕмдзӕрӕн сын раттынц, лӕвар гӕххӕттӕ сын раттынц, цӕмӕй фӕндагыл лӕвар цӕуой. Сӕ уавӕртӕ сты тынг хорз, сты тынг уӕрӕх царды мидӕг. Мӕскуыйы бӕстастӕу лӕвар фондз азы фӕцӕр, лӕвар ахуыр кӕн, ӕмдзӕрӕны лӕвар цӕр, уый у бирӕ ныййарджытӕн ӕнӕрхъуыды лӕвар. Ӕмӕ уыцы ӕнӕрхъуыды лӕвар махӕн нӕ ахуырдоны кӕстӕрӕн йе фсармӕй мӕ йӕ ахуырдзинадӕй балхӕнӕн ис. Ӕмӕ Ерман абон конкурсы чи архайдта, архайдта, уыдоны хсӕн ахӕмтӕ разынд, ӕмӕ, зӕгъӕм, техникуммӕ сӕ фӕнды бацӕуын ахуыр кӕнын. Абон мӕнӕн ӕртӕ адӕймаджы уыцы архайджытӕй загътой, сӕ ахуыры кӕрон махмӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй ӕрбацӕудзысты, уый тыххӕй. Мӕ сын ӕз афтӕ загътон, цӕмӕ цӕттӕ кӕнын бирӕ уарзыс, мӕ дам нӕ ӕгъдау уӕм афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд кӕй у, уый мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ӕмӕ нӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕмӕ нӕ фӕндид ахӕм ахуырдоны мидӕг дарддӕр куы цӕуиккам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый мӕнӕн стыр къӕпхӕн у, кӕстӕр афтӕ кӕй хъуыды кӕны, уый. Аэротехникум нымад у астӕуккагыл, стӕй ацӕуынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, раст ӕмбарын. Эр ахуыр фесты, гӕнӕн кӕм вӕййы кусын? Ныридӕгӕн махмӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ и. Мах афтид хӕринаггӕнджыты нӕ цӕттӕ кӕнӕм. Махмӕ ис юридикон отделени, махмӕ ис экономикон отделени. Мах ӕртӕ мидӕг архайӕм ног отделенитӕ, уый гостиничный дело ӕмӕ туризмы дӕр. Менеджерты цӕттӕ кӕнӕм. Йодон сты абон ахӕм фӕзилӕнтӕ, кӕцытӕ сты тынг парахат ӕмӕ тынг хъӕугӕ. Ӕмӕ техникумӕн ӕмдзырд фыстытӕ бирӕ стыр куыстуӕттимӕ кӕй ис, уыдоны руаджы нӕ куыстдӕтджытимӕ, нӕ амалхъом адӕмимӕ махӕн цӕуы тынг лӕмбынӕг куыст. Ӕмӕ нӕм фӕлварӕнтӕ куы вӕййы ӕмӕ сын сӕ кӕронбӕттӕны гӕххӕттӕ куы фӕдӕттӕм, уӕд ӕмӕ сӕ. Ахуырмӕ дӕр куы фервитӕм не мкусджытӕм, амалхъом адӕммӕ, уыдон сӕхицӕн равзарынц, сомбон сӕм кусгӕ чи баззайдзӕни, уыдоны. Уӕлдайдӕр та абон ахӕм рӕстӕг у, мафтид махмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр къӕбӕргӕнӕг тынг кадджын у, стод йӕ мызд у тынг бӕрзонд. Мӕнӕ махӕм адӕмтӕ стыр сахартӕй дӕр дзурынц, мӕ нын нӕ ахуырдзауты агурынц ахуыры рӕстӕджы ӕмӕ ахуыры фӕстӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕугӕ куыстад у ныртӕккӕ, уӕлдайдӕр уалдзӕг куы рцӕйхӕццӕ кӕны ӕмӕ улӕфӕн рӕстӕг денджызты кусын куы байдайы, уӕд нӕ хӕтӕл сабыр нӕ кӕны, алкӕй дӕр хъӕуы кусӕг, фӕлӕ сын фӕзӕгъӕм афтӕ, цалынмӕ ахуыры фӕндагыл сты, уӕдмӕ та ахуыр кӕнынц, иу фӕстӕ йӕм ӕрбацӕут, ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг равзара уыцы рӕсугъд фӕндаг, дӕумӕ бакусын, уӕд дӕм йӕхӕдӕг ацӕудзӕн. Цы ма мӕм фӕндыди бафӕрсын, зӕгъыс, уӕрӕхдӕр кӕнӕм техникум йӕхи хайӕдты фӕзынди, ӕмӕ уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Техникум ма уыдзӕн ахуыргӕнӕндон, фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕй куыд йӕ ном, базарадон-экономикон? Ис нӕм ныртӕккӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ. Мах тынг лӕмбынӕг ӕмӕ ӕмкуыст кӕнӕм нӕ ахуырады министрадимӕ, кӕцымӕ ис хорз домӕнтӕ. Уӕлдайдӕр абон ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр астӕуккаг куыстуатмӕ тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсынц. Арӕх нӕм вӕййы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмбӕлдтытӕ, кӕцы фыссы алы хъуыдиат дӕр ӕмӕ йӕ фӕнды астӕуккаг куыстуатӕн баххуыс кӕнын, ахуырадӕн дӕр афтӕ. Мӕ махӕн уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ нын цы домӕнтӕ вӕрынц, уыдонмӕ гӕсгӕ бирӕ астӕуккаг ахуырадтӕ ныртӕккӕ уӕлдӕр ахуыртӕй бӕрзонддӕр кусынц. Ӕмӕ уый тынг зын у, иннӕрдыгӕй та номаивӕн тынг ӕнцон у. Фӕлӕ номаивӕн дӕр, чи зоны, мӕ бӕллиццагдӕр хъуыддаг нӕу, кӕстӕртӕн хуыздӕр уавӕртӕ аразын мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр у. Мах ӕртӕккӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ райсӕм колледжы ном, Стод ма нӕм ис ахӕм домӕн, кӕцымӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуӕй афтид Дзӕуджыхъӕумӕ нал хаудзыстӕм, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы ном дӕр куыд хӕссӕм, ууыл дӕр бакуыстам ӕмӕ йыл архайӕм, ӕмӕ нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддаг тагъд рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ суыдзыстӕм Северокавказский колледж, кӕцы уыдзӕнис уыцы фӕзилӕнтӕ, кӕцы хӕссы пайда афтид адӕмӕн нӕ, фӕлӕ республикӕйы экономикӕйӕн дӕр. Мэр официалон ӕгъдауӕй колледж ном куы хӕссат, уӕд уый цавӕр гӕнӕнтӕ ма дӕтты? Уый дӕтты бирӕ гӕнӕнтӕ, уый тыххӕй ма колледж ӕмӕ уӕлдӕр ахуыры астӕу иу къӕпхӕн йеддӕмӕ нал ис. Ӕмӕ уыцы къӕпхӕн дӕтты къаддӕр ахуыр кӕнын, уӕлдӕр ахуыры дӕтты фылдӕр уавӕр ныффыссын йӕ дипломы кады ӕмӕ дӕсныдзинадмӕ гӕсгӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ис. Ӕмӕ уыцы фӕзилӕнты абоны мах кӕстӕртӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ аккаг сты, ӕмӕ сын ӕй цӕмӕ хъуамӕ ӕвгъау кӕнӕм. Фидӕнмӕ ма цавӕр фӕндтӕ ис, цавӕр пълӕнттӕ, конкурстӕ? Махмӕ ис ахӕм фӕндтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ тынг зӕрдиагӕй архайӕм афтид Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ ахуырдзаутӕ фӕсарӕн стажировкӕтӕ куы цӕуиккой, уый мах тынг фӕнды. Юридикон хъуыддагмӕ гӕсгӕ уый у зын. Уӕлдайдӕр химӕ хӕс райсын, кӕйдӕр сывӕллонмӕ фӕсарӕнтӕ арвитын, уый дӕр у тынг зын. Алкӕцы ныййарӕг уыцы хъуыддагмӕ нӕ бацӕудзӕнис. Фӕлӕ ма дзы ис уӕлдай зын. Ныртӕккӕ мах нӕ ахуыр ӕздахӕм фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕр къухӕй дӕсны куы уа, уӕд уый хорз у, фӕлӕ ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд ын фӕсарӕнтӕм ацӕуын у зын. Ӕмӕ мах нӕ программӕты, нӕ ахуырдзинады ныртӕккӕ тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ дӕсныйад иууылдӕр нӕ фӕнды азилын фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм, цӕмӕй нӕ рауагъдонтӕн сӕ уавӕртӕ уӕрӕхдӕр куыд уой царды мидӕг. Ёй, ёй мӕн тынг фӕнды, ӕмӕ мӕн, мӕнӕм цы ахуыргӕнджытӕ и, кадджын ахуыргӕнджытӕ, намысджын ахуыргӕнджытӕ, сӕ цард ахуырдзинадӕн чи банывонд кодта, уыдоны руаджы мӕнмӕ гӕсгӕ мах уыцы хъуыддаг сараздзыстӕм. Бузныг, Валерий. Стыр куыст кӕнут. Уымӕй уӕлдай ма бӕрнон куыст, уый тыххӕй дын зӕгъын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон, уый тыххӕй дӕр. Стауын нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдис Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валерий.